Пурне те сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова тата пирӗн паянхи хӑна Шупашкарти Андриян Николаев ячӗллӗ 10-мӗш шкул вӗрентекенӗ Лариса Анисимова. Сывлӑх сунатӑп, Лариса Валерьевна. Сывлӑх сунатӑп. Раҫҫейре ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче космонавтика кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Сирӗн шкул ҫак уявпа тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ пуль тетӗп. Мӗнле мероприятисем ирттеретӗр? Пирӗн шкулта кашни ҫулах космонавтика эрни иртет. Кӑҫал та ака уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен пуҫласа 13-мӗшӗнчен пырать вӑл ҫак эрне. Шкулта тӗрлӗ интереслӗ мероприятисем иртеҫҫӗ. Ак шкул алӑкне уҫатӑн та пирӗн умра паллӑ космонавтсене халалланӑ стенд. Малалла утса кайсассӑн вара кашни класс, кабинетӑн алӑкӗсем космонавтика темипе илемлетнӗ алӑксем. Унта ашшӗ-амӑшсем те хастаррӑн хутшӑнаҫҫӗ. Унта космонавт те тӑрать, унта ракета те вӗҫет. Питӗ интереслӗ. Сире пурсӑра та пырса курма сӗнетӗп ҫакӑнта пирӗн шкула. Вара мероприятисем вара кашни кунах тӗрлӗ енлӗ пыраҫҫӗ. Пуҫламӑш классем валли хӑйне евӗрлӗ мероприятисем, аслӑрах классем валли хӑйне евӗрлӗ мероприятисем иртеҫҫӗ. Пуҫламӑш классене илес пулсассӑн вӗсем валли спорт ӑмӑртӑвӗсем тата вӗсене валли эпир тата космос ятлӑ утренниксем иртеҫҫӗ. Ҫав утренникра питӗ интереслӗ, ҫак утренник питӗ интереслӗ мероприяти тесе калама пулать. Унта ачасем космоспа ҫыхӑннӑ юрӑсем юрлаҫҫӗ, тӗрлӗ вӑйӑсем выляҫҫӗ, кинофильмсем кураҫҫӗ. Аслӑ классене илес пулсассӑн вара вӗсем валли космонавтика ҫулҫӳревӗ мероприяти иртет. Вӑл станцисем тӑрӑх. Пилӗк станци вӗсене валли, кашни станцире пилӗкшер минут. Вӗсем хӑйсене творчество енӗпе кӑтартаҫҫӗ, ӑс-тӑн енӗпе те хӑйсене тӗрӗслесе пӑхаҫҫӗ, космос ҫинчен пӗлнине те кӑтартаҫҫӗ. Вара тата интереслӗ мероприяти вӑл пирӗн ҫакӑнта ачасем хӑйсене, хӑйсен пултарулӑхне спорт вӑййисемпе кӑна мар, вӗсем тата хӑйсем мероприятисем йӗркелеҫҫӗ. Ача сачӗсен валли вӗсем мероприятисем хатӗрлесе ача садӗнчи мероприятисем ирттереҫҫӗ. Спорт вӑййисемсӗр пуҫне вӗсем тата вӗсене валли творчествӑллӑ мероприятисем ирттереҫҫӗ. Вӗсен ача садӗнчи пӗчӗк ачасем, паллах, питӗ савӑнаҫҫӗ. Вӗсем пирӗн пата хӑнана килеҫҫӗ, пирӗн мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче питӗ чаплӑ митингсем иртеҫҫӗ, паллах, космонавтика кунне халалланӑ митингсем. Ҫавӑнта пирӗн ҫамрӑк космонавтика отрячӗ питӗ хастар хутшӑнать. Вӑл ҫав митингӑн, ҫав митинга илем кӳрет тесе те калама пулать. Пӗтӗм шкулӗпех эпир хастаррӑн хутшӑнатпӑр. Ирех пирӗн ҫавӑн пек пысӑк мероприяти пуҫланать тесех калама пулать ҫав кун. Ирех пирӗн радио передачӑсем пуҫланаҫҫӗ. Ачасем Андриян Григорьевич Николаев палӑкӗ патне чечексем кайса хураҫҫӗ. Вӗсен ун палӑкӗ умӗнче сӑвӑсем вулаҫҫӗ. Вара ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче вара ҫамрӑк космонавтсем пирӗн, ҫамрӑк космонавт отрячӗ слета хутшӑнать. Лариса Валерьевна, вот сирӗн шкулта питӗ вӑйлӑ отряд пулнине илтнӗ эпӗ. Ун пирки каласа парсамӑрччӗ, вӑл хӑҫан йӗркеленнӗ, мӗнле ӗҫсем ирттереҫҫӗ унта? Ҫапла, 11 ҫул каялла, 2004 ҫулта, пирӗн шкулта Space ятлӑ космонавтика отрячӗ йӗркеленнӗ. Ӑна йӗркелесе яраканӗ пирӗн шкул директорӗ Светлана Владимировна Кумалькова тата физика учителӗ Вячеслав Владимирович Соловьев. Ҫак отрядра чи пултаруллӑ, чи хастар ачасем хутшӑнаҫҫӗ, паллах. Кунта пирӗн хальхи вӑхӑтра 20 ача. Вӗсен ертӳҫи тӑххӑрмӗш А класра вӗренекен Никита Алексеев. Пирӗн, паллах ӗнтӗ, кунта ытларах аслӑ класра вӗренекен ачасем ҫак отрядра. Кӗҫӗнреххисем те ҫак отряда кӗме тапаҫланаҫҫӗ тесе калама пулать. Вӗсем мечтатель категорине илчӗҫ халь нумаях пулмасть. Вӗсене валли ҫавӑн пек зачетный сесси текен зачетный сесси пулса иртет. Ҫавӑнта вӗсем хӑйсен космоспа ҫыхӑннӑ тавракурӑмне кӑтартаҫҫӗ. Ҫав хӑйсен тавракурӑмӗпе балсем пуҫтараҫҫӗ. Ҫав балсем тӑрӑх вара вӗсем мечтатель ятне илме пултараҫҫӗ. Мечтатель ятне илекеннисем пирӗн шкулта икҫӗре яхӑн ача. Пирӗн шкулта чи пысӑк категори шайне ҫитме пултараканнисем те пулнӑ. Вӑл звезда категорийӗ. Ҫав категорине илме пултаракан икӗ хӗрача, вӗсем Марина Николаева тата Наташа Павлова. Вӗсен ҫитӗнӗвӗсем республика шайӗнче кӑна мар, Россия шайӗнче те пулнӑ. Ҫавӑнпа вӗсен ҫакӑн пек ят, ҫавӑн пек ят илме тивӗҫлӗ пулнӑ вӗсем. Пирӗн шкулти космонавтика, ҫамрӑксен космонавтика отрячӗ пӗрре кӑна мар, чи лайӑх отряд ятне илме тивӗҫнӗ. Ҫамрӑк космонавтсен отрячӗ ӑҫта кӑна пулса курман пуль ҫак 11 ҫул хушшинче. Вӗсем Байконурта та Казахстанра пулнӑ, вӗсем Королев хулинчи, Королев хулине те ҫитсе курнӑ. Вӗсем Чулхулари 66-мӗш шкулпа питӗ тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫав, ҫав шкул Юрий Гагарин ячӗллӗ шкул. Пӗтӗмӗшле илсе каласассӑн, пирӗн питӗ пысӑк уяв вӑл тата авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗ. Эпир Андриян Григорьевич Николаевӑн ҫуралнӑ кунне питӗ чаплӑ уяв тесе шутлатпӑр. Ҫавна питӗ тӗплӗн хатӗрленетпӗр. Пирӗн пата Андриян Григорьевич Николаевӑн хӗрӗ Елена Андрияновна хӑйӗн ҫемйипе тата космонавтсемпе тӗлпулӑва килеҫҫӗ. Ҫакӑнта пирӗн, паллах, ҫамрӑк космонавтсен отрячӗ хастаррӑн хутшӑнать. Питӗ интереслӗ мероприятисем иртеҫҫӗ ҫав кун. Паллах, ачасене ҫак мероприятисем хавхалантараҫҫӗ, савӑнтараҫҫӗ вӗсен ҫак тӗлпулусем хыҫҫӑн космос енӗпе хӑйсене ҫыхӑнтарас ӗмӗчӗсем те тен ҫуралаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Андриян Николаевпа Юрий Гагарин космоса вӗҫсе хӑпарнӑ вӑхӑтра 1961 ҫул хыҫҫӑн шкулти ача садӗнчи кашни ача тенӗ пекех космонавт пулма ӗмӗтленетчӗ. Халь ҫакӑн пек ӗмӗтлисем пур-и сирӗн шкулта? Тата сирӗн шкултан вӗренсе тухса кайсассӑн космос енӗпе пурнӑҫне ҫыхӑнтараҫҫӗ-и? Мӗнле калама пулать? Пирӗн шкулта, паллах, космонавтика теми питӗ пысӑк шайра тӑрать тесе калама пулать. Ачасен хӑйсен пурнӑҫне ҫак космоспа ҫыхӑнтарап тесе калама пултараҫҫӗ-ши тесен вара ҫакӑн пек тӗслӗх илсе пама пултаратӑп. Ҫак ака авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче иртекен тӗлпулусем хыҫҫӑн кӗҫӗн класри ачасенчен ыйтатӑн та, мӗнле вара сирӗн халь космонавт пулас кӑмӑл ҫуралчӗ тесе, вӗсем харӑссӑнах калаҫҫӗ, космонавт пулатӑпах тесе. Анчах ача чухне, пӗчӗккӗ чухне ҫаплах ӗнтӗ вӑл, ӗмӗтсем пысӑк, такам та пулас килет, темле, темпе, хам хӑйсен пурнӑҫне темле профессипе те ҫыхӑнтарас килет. Паллах, ӳсе киле хӑйсен космонавт пулас кӑмӑлӗсем ылмашӑнаҫҫӗ, мӗншӗн тесен йывӑр ӗҫ, пур енлӗн те аталаннӑ ҫын пулмалла. Космонавт пуласах тесе калакансемех ҫук-ха, анчах та хӑйсене ҫар пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтараканӗсем, авиаци пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтараканӗсем пирӗн шкулта тӗл пулаҫҫӗ. Кӑҫалхи пӗлтӗрхи вӗренӳ ҫулӗсене илес пулсассӑн, тӗслӗхрен, Хусанти авиаци институтне икӗ ача вӗренме кӗчӗҫ. Ҫар училищипе институтне кӗрекенӗсем те нумайӑнах пулчӗҫ. Вӗсем ҫак космонавтика енӗ пур енлӗ мероприятисене хутшӑнса хӑйсен туйӑмӗсене, хӑйсен кӑмӑлӗсене туптанӑ пуль тесе шутлатпӑр. Ҫак та савӑнтарать. Тупма пултарсассӑн вӑл чи пахи пирӗншӗн паллах. Ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ҫамрӑк космонавтсен слечӗ иртесси пирки асӑнса хӑвартӑр. Эсир ҫав слета хатӗрленетӗр-и, мӗнле ӗҫсем ирттеретӗр, ӑҫта иртет вӑл? Ҫапла ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Шуршӑл ялӗнче ҫамрӑк космонавтсен слечӗ иртет. Ҫак слета эпир, паллах, хатӗрленетпӗр. Пирӗн ҫамрӑк космонавтсен ҫитӗнӗвӗсем пысӑк. Вӗсем тӗрлӗ республикӑра иртекен конкурссене хутшӑнса тӗрлӗ вырӑнсем йышӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак тӗслӗхрен юлашки пулса иртнӗ конкурса калас пулсассӑн «Дорога звездам» творчествӑллӑ конкурсра пирӗн шкулти ачасем пӗрремӗш тата виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗҫ. Андриян Григорьевич Николаева халалланӑ «Планета сад» ятлӑ конкурсра вара виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗҫ. Тата ытти-ытти конкурссене те паллах хутшӑнаҫҫӗ вӗсем. Вӗсен пӗтӗмлетӗвӗ вара вӑл ҫав кун пулать. Ҫавӑнта та вӗсен вырӑнсем йышӑнасса эпир шансах тӑратпӑр. Пултарулӑх космонавтсен отрячӗ. Ача тӗслӗхрен космонавт пуласшӑн. Унӑн мӗнрен пуҫламалла? Космонавт пулас тесессӗн мӗн тумалла? Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пымалла. Паллах, пур енӗпе те хӑйне аталантармалла, ӑс-тӑн енӗпе те. Шкулта та тӑрӑшса лайӑх вӗренмелле, техникӑпа та интересленмелле ҫак ачан. Вара. Хӑйӗн пурнӑҫне малалла ҫав космонавтах пулас тесе тӗллев лартать пулсассӑн, пур енлӗн литература вуласа, пур енлӗн хӑйӗн ӑс-тӑнне аталантарса, хӑйне ҫирӗп тытса пырса хӑйне ҫар салтакӗ пек тытса пыма хӑнӑхтармалла тесе шутлатӑп мӗн пӗчӗкренех. Унӑн хӑйӗн кун йӗрки пулмалла. Кун йӗркине тытса пырса унӑн пурнӑҫ тӗллевӗ пысӑк пулни ҫинчен ун манса каймалла мар. Анчах та пӗчӗккӗллех йывӑртарах ачана хӑйне ҫакӑн пек тӗллевсем лартмашкӑн. Ашшӗ-амӑшӗ тен тытса пырсан ҫак ачана пулӑшса пырсассӑн, ӑна хавхалантарса пырсассӑн тата вӗрентекенсем те ун майлӑ малалла ӑна аталантарма пулӑшса пырсассӑн унӑн мӗнле калас тесессӗн тӗллевӗ пурнӑҫланма пултарать. Андриян Григорьевич Николаева илес пулсассӑн та вӑл ялтан тухнӑ ача хӑйне космонавт вӑл хӑй тӑрӑшнипех космонавт пулма пултарнӑ тесе калама пулать. Ун пек ачасем халь тӗллев лартма пултаракан ачасем сахал мар хӑйӗн умӗнче тӗллев лартма пултараканнисем. Тен, пирӗн шкултан та малашне кам пӗлет, тен, пӗр-пӗр космонавт пулӗ, пулса тухасса шансах тӑратпӑр. Питӗ лайӑх ӗҫ туса пыратӑр эсир хӑвӑр шкулта. Ҫитсе пыракан космонавтика кунӗ ячӗпе саламлатӑп сире. Тавах пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Тавах сире чӗннӗшӗн. Аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара Шупашкарти Андриян Николаев ячӗллӗ вуннӑмӗш шкул вӗрентекенӗ Лариса Анисимова пулчӗ. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.